Dobrze, brawo. Proste. Spokojnie. Pracuj lepiej. Pracuj lepiej. Dobrze. Pracuj lepiej. Prosty, ale prosty. Dobrze, prosty, cały prosty. Prosty, Paweł. Let's go, Paweł. Prosty, dobrze. Patient, Paweł. Góra dół. Paweł, Dobrze. Prosty. Prosty. Więcej prosty. Dobrze. Lewy prosty. Otwieraj lewym prostym. Prosty, Paweł, prosty. Zaczynaj prostym. Lewy prostym zaczynaj, później dopiero. Lewy prosty, Paweł. Dobrze. Zaczynaj lewy. Lewy prosty, Paweł. Tak jest. Lewy prosty znowu. Lewy prosty. Dobrze, widzisz, wchodzi. Wchodzi, lewy. Lewy prosty. Lewy, cały czas. Dobrze, widzisz? Cały czas lewym zaczynaj, prosty. Dokładnie, lewy prosty, pół. Lewy prosty. Lewy prosty, cały czas. Lewy, wejdzie. Dobrze, wchodzi, cały czas wchodzi. Dobrze. Lewy prosty, cały czas wchodzi. Tak jest, gdzieś lewy prosty, cały czas. Dobrze, lewy prosty, zaczynaj prawym i lewy od razu. Lewy.
Lewy prosty, prawy i lewy, sierp. O tak, i popraw lewy, sierpem. Jedźmy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Lewy, prawy, lewy. Chodź sierpem lewy. Nice, Paweł. Hands up. Czas tą lewą prostą. Tak jest. Dobrze. Lewy prosty, rozbijaj bar. Rozbijaj lewy prosty. Tak jest, znowu. Tak jest. Lewy prosty, znowu. Na dojście. Dawaj, lewy prosty, teraz. Lewy prosty. Tak jest, lewy prosty. I lewym zaczynaj. Lewy prosty. Dokładnie. Dobrze. Skończymy sierpem. Let's go, Paweł. Trójeczkę ma. Dobrze. Lewy sierpem. Dobrze. Nice. Siadaj na niego, siadaj. Jedziesz go, 10 sekund masz ostatnie, dawaj go. Dobrze. Brawo. Lewym przyboksuj to ładnie. Tak jest. Cały czas ten lewy prosty. Lewy prosty i prawy na dół. Prawy na dół. Dobrze. Dobrze. Prosty. Tak jest. I lewym zaczynaj prosty. Teraz. Bum. Pięknie. Lewy znowu. Tak jest. Cały czas prosty. Teraz masz go.
Wykup Paweł. Podbródek na koniec. Tak jest, pięknie wchodzi lewy. Tak jest. Dobrze, pięknie wchodzi prosty, pięknie. Na bebek, na bebek. Tak jest. Nice Paweł. Dobrze, dobrze, tak jest. Tak jest.